Bonjour. Can you pronounce these 5 crazy French words? GUEULE. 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 No. Gueule. Mouth. Gueule. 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 Parfait. Gueule. Gueule. That's the mouth for animals, that is. GUEULE. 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 HEUREUX. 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 Happy. HEUREUX. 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 HOUX. HOUX. Ho. Ho. Ooh. Ooh. Holly. U. That's holly. Holly. Ou. Ou. Ooh. Ou. Oui. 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 That's 8, I'm pretty sure. Oui. Wheat. 8. Perfect. Huit. Nuit. 8. Huit. Wheat. That's perfect. I don't need to correct her. 8. Perfect. Millefeuille. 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 And that's a millefeuille, as in the French patisserie delicacy. Millefeuille. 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 That means 1,000 leaves.